Merhaba Alisa. Vidim da si ti došla pola sata ranije pre da nam počnu časevi. Merhaba Samire, drago mi je što te vidim, ali nažalost došao sam ranije, zato što otkucaj mog časovnika bio je pola sata ranije. Ja sam ipak pomislio da nemaš nekakvu obavezu. Ne, da nemaš ti nešto da mi kažeš, ali da me ne lažeš. Upitao sam se Alisa, da li bi došla sa mnom na klupu u školskom dvorištu pokraj našeg zelenog bora. Svakako, doći ću, tamo je puno lijepo. Samire, papir se ovdje ne baca, znaš li? Ha, pa kao samo ja da sam bacio Alisa, pa ti toliko se brineš i prijekorne riječi nižeš. Zar ne vidiš, svuđe smeće ima, i u ljeto i u zimi, samo njega niko ne sakuplja. Onda kaži mi, koji danas čas imamo? Pismeno iz biologije, jesi li naučila? Pa da, spremila sam se, to mi je najdraži predmet. Molim? Šta? Nisam te čula što si rekla? Ja ništa nisam rekla, no ja sam čula neke glasove. Ja sam čuo nešto. Čuj, smeće priča. Zar ono mora da priča? Čujem, no ne razumem. No kako je moguće ovo? Čuti da čujemo šta pričaju. Kuku, pogledaj me kakva sam. Nepokretna, prljava, neiskorišćena. Već jednu nedelju dana ležim na ovome mjestu. Nema ni vjetra da me puhne, ni pa nekom da padne na pamet, da me uzme i da me stavi u kantu za smeće i da me recikliraju. Onda bi bila lijepa, čista, korisna, a možda i mirisna. Kuku, teško mene, koli će čekati još jednu godinu da se raspadnem i da se spasim od ovih muka. Zavidim ti samo da znaš. Jedna godina, pa to nije ništa. Jedna godina je ništa. Ja ovdje stojim ovako prljava, izložena kiši, vetru, snegu i šta li ne drugome, već 4 godine. E to ti je muka da znaš. Da bi se raspala, trebam čekati 5 vekova. Hej, čuješ li na papiru? 500 godina trebam čekati. To je znak koliko nesavjesnih ljudi ima na planeti. Voljela bi se naći u kantu za smeće, pa da me odnesu u nekoj fabrici za recikliranje, da me očistu i opet u potrebu, da bi opet postala lepa, šarena, čista. Svi da mi se raduju, a ne da me bacaju i šutiraju. Dosta više dosta. Pored moje muke ne mogu i vas da slušam. Nemojte se žaliti, bar će vas jednoga dana nestati. A ja šta da kažem, ja ću uvijek živjeti, nikada se neću raspasti. I na 1000 parčadi da me slome, ponovo se neću raspasti. Uvijek ću gledati ove mlade, nevaspitane uništivače prirode, kako će me gaziti u školskom dvorištu. Da sam bila u nekoj kanti, samo za staklo, a ne ovako izbačena i prljava. Do sad bi me 100 puta reciklirali, opet bi bila lijepa, korisna i čista. Sad od mene bježe svi, pa čak i insekti. Uopšte se ne osjećam dobro, no za žalost niko ne gleda. Muke da mi skrati, u život da me vrati. Hvala vam što želite da se nađete uz mene, ali nikako vam ne mogu pomoći. Kada bi imala ruke i noge, svi bi vi bili kod mene, ali odavno sam shvatila da sam nekome za podsmije služila i nikakve korist nikada nikome nisam pružala.
Prazna sam, usamljena i mnogo tužna i kako sama sebi da pomognem ne znam. Ovde u ovom otpadu je stvarno tjesno. Ne možeš ni žilicu, ni grančicu da pružiš. A za mirisni cvjetić možeš samo sanjati. A sunčev zrak da uhvatim, kap kišice da me miluje. Kada će biti to? Kako ja da porastem? Recite mi, vi mi stvarno puno smetate. Odmah prestanite svi da se žalite. Niste zažaleni. Zašto ste sebični i samo na sebe mislite? Ima i mnogo drugih kao vi. Ja svija vas gledam i znam sve o vama. No ja sam da vi stavim na znanje, najviše za sažalenje. Uvijek sam prljava, nečista, neoprana. Nosim tjeret cijelog smeća, bacam vijekovima unazad. Ali više postaje nepodnošljivo. Ne mogu više izdržati ovaj tjeret. Niti mogu od zagađenog vazduha da dišem. Molim vas, prestanite da se žalite, jer ako ovako produžite, ja ću se raspasti, a vi ćete propasti zajedno sa mnom. Trošim posljednju svoju snagu, svoj posljednji uzdisaj. Samire, jesi li ti čuo ovo? Čuo sam. Vjeruj, prijatelju, i svijet ima svoj kraj. Ovo ti potvrđuje narušena klima. Ravnoteža je narušena i zagađeno nebo nam zatvori vrata. Vrijeme je da napravimo ekološku sekciju za zaštitu cijeloga grada. Hajde da sakupimo sve naše drugove i da im kažemo sve što smo čuli. Hajde da se uhvatimo za rad. Hajde da sakupimo sve ovo nesrećno smeće i da usrećimo kantu za smeće i našu dragocjenu planetu. Hajde!